biasanya dari Jakarta. Ada numpak kapal. Masih naik kapal ini. Buka kalau. Kapal apa ini? Buka. Masih naik kapal. Bawa dewek dari sana. Oke Kawan guys, kita hari juga. ini kita naik kapal sama Awi di Ini kapal gede deh. Ya, oh, maksudnya ini yang kapal gede daripada Singkai. jalan. Padang yang foto, keteng foto yang rakit kok. Kira aku HP kentang kok ya ora. Sampeyan nggo kamera anu mantap. Gelitik. Naik kapalnya jalan. Lubulingga apa Pak? Kopi. Kopi apa? Kopi apa? Karet. Berapa Mas? Karet yang agak mahal. Ada. Iya, kalau betul. Semua orang lebih. Aku tuh ada kopi di daerah Jalan. Kapalnya jalan ya. Jalan kapalnya. Kapal. Ya, sama pesawat. Belum. Kapal dulu, kapal. Ada kapal kecil. Jalan kapalnya ya guys. Kapal. Belum masalah ya. Nah, ini hasilnya kan biasanya sama. Harusnya sukses. Wis mulai Mas, kayak sing harusnya ketok. Tetap mendung loh. Biasa sih isin deh, engko dilintahan jadi. Lagi malu-malu. Aku aman nih. Dek, belok kiri kan. Udah biro di atas. Kira tak kira spotnya.
Aja nangis, Mbak. Sesuk ketemu neh kancane. Kita Pulau Jawa bisa ketemu lagi. Berangkat. Ori lah, ori. Masa teko TikTok. Aku ki agak nyebrang ya. Tuh Pulau Jawa sih. Go insert musiknya juga teko TikTok. Insert. Iya, toko TikTok lagi. Ah, sama apa? Apa jenenge efeknya teko? Gede tuh, Dik, yang sana, Dik. Nyender. Wira Berlian. Ayo neng gunung. Nih. Guys. Dan garam jelas. Makan kapak neng gunung. Kayak itu. Aku tak kalau masa. Dikit teh warna putih dikit apa sih? Banyak kan? Iya. Tapi pada bintang sih. Gue info travel Martapura enggak? Satu, dua, tiga, empat. Jam sekian 8 udah per euro. 8 dermaga. Yang seketip ujung itu, Mas? Malah aku 8. Berarti kaptennya di depan itu, Mas? Oh ya, sebelah kanan ya. Iya. Kalau senggol jatuh ya. Iya. Turun mana, Pak? Turun Jambi, Jambinya? Bangko. Oh, Bangko. Di kota nih. Kota ada, rumah di desa. Desanya mana? Di antara. Titian Teras. Iya, iya. Kemarin naik di? Gimana? Naiknya di mana kemarin? Dari Semarang. Semarang. Desa apa, Pak? Di itu Putra. Putra Ada. Putra Mulia. Merantau Semarang. Iya. Itu dermaga kontainer ya?